وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ай бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». АллахӀ Дела кхойкхуш ву вайга. Вайга боху сийлахьчу АллахӀ Дала: сиха вай елаш. Сиха вай елаш, Ша шайна гечдина долуш долу Ӏибадаташ сиха вай елаш. Иштта аса сиха вай елаш, оцу ялсаманин чу даха а, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а хила еш. Сиха вай е хӀунда боху те вайга сийлахьчу АллахӀ Дала? Дера боху, ай бусалба вежарий, вай хенаш кӀезиг йолу дела. Вай хьелаш тешаме доцу дела. Валар когаш кӀелахь долу дела. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Цхьана дегӀан ма ца хаьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала кхана ша хӀун дийр. «وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьана дегӀан ма ца хаьа, ша муьлхачу хьолехь, мича меттехь, муьлхачу меттехь шен валар догӀур ду, мичахь ша дӀакхалхар ву ма ца хаьа цхьанний боху. Цундела АллахӀ Дала сиха вай е боху. ДӀа ма тетта. Сиха вай е, хӀинццехь тӀеверза, оцу ялсаманин кечам бе, ша хьайна гечдина долуш долу Ӏибадаташ де. Иштта ялсамане ю иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьанна кхоьллина ю иза, хьанна кечйина ю иза, хьанна хазйина ю иза. Шена чохь цкъа а адаман бӀаьргана а доцу ниӀматаш кхолларца, шена чохь цкъа а адаман хезна а доцуш хила долуш долу хазнаш шена чохь кхолларца, цкъа а адаман дага а деана доцуш даккхий ниӀмат шена чохь долуш оццул хаза кечйина хила йолуш и ялсамане хьанна кхоьллина ю те иза? ВаллахӀи, вай къахьегахь вайна кхоьллина ма ю АллахӀ Дала. Вай тахана АллахӀан муьтӀахь хилахь, вай вай догӀмашца къахьегахь, вай дегӀан лаамаш вай буха беттахь, Дала, Делан Элчано боху, вай хьалаайбинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала вай эцу ялсаманин чу догӀуьйтур долуш ма ду. И ялсаманин чу ас сиха вай елашна аьлча, «أعدت للمتقين». Муттакъинашна кечйина кхоьллина ю ша боху иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо вуй те тахана муттакъи? Хьо вуй те тахана такъи? Такъи ву ала хьакъ вуй те хьо? Хьайн дегӀан хаттар ло хьуна. Дела резо хӀун деш ву хьо? АллахӀ Далла хьалха хьаставеллий хьо? АллахӀна хьалха сужуде ван вилхиний хьо? АллахӀ Дела резо хӀун дина ахь, хӀун кечдина ахь? Сийлахь волчу АллахӀ Дала муттакъинашех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикачу лайшех дойла вай. Шен цӀеначу лайшех дойла вай. ВаллахӀи, Делан гергара нах, уьш бу хьуна, АллахӀ Дела баккъала везаш берш бу уьш. Элча шайн син дукха везаш берш бу уьш. И Делан гергара нах, и муттакъинаш, Делах кхоьруш хила болуш болу нах, чег валар деанчул тӀаьхьа, ма кӀезиг-м хетар ду царна хӀара дуьне. Ма кӀезиг цхьа сийсаза меттигера сехьа девлла шаьш бохуш, хӀо дуьненах ма бешар бац уьш. Ма дикачу кхочур бу уьш. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ волчу уьш дӀабаханчу хенахь, баккхий бер доцург, шайн хьолах самукъадийлар доцург. Цхьа а гӀайгӀа, бала хир болуш ма бац цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Делан гергарчу нахах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ворхӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах хьахийна. ВорхӀ кепара. Цаьргахь йолуш йолу цхьа дика, яккхий Ӏамалш бахьана долуша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а, хӀинца вай хьахор ду уьш, кхин а иштта дика Ӏибадаташ долуша, кхин а дуккха ма ду и деза Ӏибадаташ. ХӀетте а, дерриге юккъе Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ворхӀ нах хьахийна. Хьакъастийна цо хьадисангахь. ВаллахӀи, бусалба вежарий, хӀинца вай охьадуьйцур ду и ворхӀ. И ша дерриге хьаэца йиш йолуш, царах цхьаъ хила ма дац вай догӀмашка. Ша дерриге хаза ма ду уьш, ша дерриге оьзда хӀумаш ма ду уьш, ша дерриге гӀиллакхаца догӀуш хӀумаш ма ду уьш, ша дерриге адамаллица догӀуш хӀумаш ма ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь хьабоху вайга, бусалба вежарий: «سبعة يظلهم الله في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظل عرشه». Кхечу хьадисан, кхечу риваятангахь: «في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Кхана долчу къематденахь цхьа ворхӀ нах бу, ворхӀ декъа нах бу, малх кӀелбалийначу хенахь, малхо боттучу хенахь, оцу къематденахь вай хӀиттина лаьттар долуш ма ду церан эзар шарнашкахь. И къематде дӀа ца долалуш, АллахӀ Дала и малх хьан тӀе а балийна, шен хьадисангахь ма цхьа мийла тӀе а балийна, оцу малхо боттуш, дуьнен чохь амма хьо ваьгга дӀавер дер вара, амма цигахь валар хир долуш дац, юхагӀиттийначул тӀаьхьа, мел доккха Ӏазап оцу дегӀе дарах и лийр волуш вац. Оцу малхахь лаьттар долуш ду дера халкъ, вай эццахь хир долуш ду. Цхьаьллиг цхьаъ. «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Сийлахьчу АллахӀ Дала ша берриш схьагулбийр ма бу ша, цхьаъ юкъара воккхур ма вац ша. И малх кӀелбалийначу хенахь, и бӀаьрзе беллачу хенахь, цхьа Делан лайш хир болуш бу аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Оцу малхо сагатдойр деш хир бац уьш. Оцу малхо боттуш багош хир бац уьш. Оцу хьацаршкахь хир бац уьш. ӀиндагӀехь хир бу уьш, Делан ӀиндагӀехь хир бу уьш боху. Аллаху акбар, ма боккха боху иза, бусалба вежарий. Вай ма чӀогӀа сутара хила дезаш хӀума ду иза. Хьалхарниг, имамун Ӏадилун. Элчано хьахийна уьш тӀаккха. Хьалхарниг мила ву? Нийсо еш хила волуш волу имам ву хьуна. «وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل». ШолгӀаниг ву хьуна, ша жима волуш дуьйна АллахӀана Ӏибадат деш чекхваьлларг. «ورجل قلبه معلق بالمساجد». КхоалгӀаниг ву хьуна, ша и дӀа а веллина хила болуш болу чиркх санна, ша араваьллачу хенахь, шен дог цхьаьна дӀа а веллина санна, юха оцу маьждиге схьавала лаьаш, шен ерриге валла маьждиге араваьлча, и ойла юха маьждигехь йолуш, маьждигехь Ӏибадат дар дукха дезаш, маьждигаш дукха дезаш хила волуш волниг. Цул тӀаьхьа: «ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Делан дуьхьа вовшахкхетар долуш, Делан дуьхьа дӀасакъастар долуш, Делан дуьхьа вежаралла лелийна хила болуш болнаш, мел деза ду и тӀаккха. «ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال». И къонах а хаза а йолуш, тоьллачу нехан а йолуш, тоьлла а йолуш, оьзда а йолуш хила йолуш йолу, оьзда бохург хӀун ду? Лай йоцуш хила йолуш йолу зудчо шеца зина де аьлча, ша аьлла хила волуш волниг, хӀун аьлла цо цига? «إني أخاف الله». Ахь хӀун дуьйцу? АллахӀах кхоьруш ма ву ша, ахь дуьйцург хӀун дуьйцу ахь аьлла, цо аьлла хила долуш долу дохийна, оцунах отказ йина дӀаваьлла хила волуш волниг. «ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه». Шен, ша баьӀа кийга дӀакховдош хила долуш долу сагӀа, и дукха тӀех чӀогӀа кхайлах дина, шен аравагӀург ду кийганна а ца гойтуш, оцу куьйгах тӀехь, шен шолгӀа куьйгах тӀехь къайладина, ша баьӀа кийга дӀакховдош долу сагӀа. Иштта цул чӀогӀа къайлах сагӀа делла хила волуш волниг. «ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه». ВорхӀалгӀаниг, ша волчу хенахь, шенна а ваьлла, АллахӀ Дела везар сов даьлла, элча везар сов даьлла, хьал дуьне дезар сов даьлла, дуьне, эхарт дезар сов даьлла, дуьнен чохь долуш долу шен къиношах воьлхуш, Дела везаре шовкъе хилла, ялсаманин шовкъе хилла, Дела хьехор сов даьлла, шен бӀаьрг боьлхуш, вилгӀина хила волуш волниг боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара нах а, кхана долчу къематдийнахь а, оцу малхо багош хир бац уьш, оцу малхо хьийзош хир бац уьш, уьш ӀиндагӀехь хир бу боху. Кхин а хьахам бина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ӀиндагӀ кӀелахь хир берш а, цхьана а ма гӀайгӀане бен боцуш а, делахь хӀокху хьадисангахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьсттина хьакъастийна кхуьш. إمام عادل, хьалха хьахийнарг мила ву хьовсийша? Адаман хьалхаваьлла хила волуш волниг. Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, кхин тӀехь болуш болу адаман хьалхабевлла хила болуш болу нах санна, хьалхаваьлла хила волуш волниг. И нийсо еш валахь а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахийна иза. Оцу юкъабогӀур бу тахана адаман хьалхаваьлла хила волуш волу муьлхха куьйгалхо а, паччахьан тӀе дуьйна дӀа а вахьа, муьлхха куьйгалхо а, нагахь санна шена тӀебиллина хила болуш болу боху, шега белла хила болуш болу тешам цо буьззина и дӀахьуш балахь, Цо и буьззина дӀакхоьхьуш балахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь а, оцу ӀиндагӀ кӀелахь хир болчу хьахийначу ворхӀанна уггар хьалха хьахийна ву иза. Цундела ша куьйгаллехь валахь, шега цхьа меттиг беанехь, цуьнан дӀахаийла. АллахӀ Дала иза зуьйш белла а бу цунна и меттиг. Нагахь санна, и тешам цо буьззина кхочуш а беш, цхьанне зулам а ца деш, шега ладугӀуш хила болуш болу нах сийсаз а ца беш, цхьанне ямартло а ца еш, и цӀена чекхволий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха хьахийна хила болуш болчу имамун Ӏадилун бохуш хила болчарна гӀур ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша дерриш хьалха ваьлла-ваьлларг нийсонан тӀехь чекхдала АллахӀ Дала тавфикъ лойла. Оцу юкъа богӀур бу шуна къединаш, оцу юкъа богӀур бу шуна, оцу юкъа богӀур бу шуна адамна хьалха бевлла болуш болу имамаш, оцу юкъа богӀур бу шуна. Нагахь санна цӀена уьш чекхбовлий, ямартло йоцуш, цхьа а эшам боцуш, озабезамаш боцуш, цхьанне зулам дар доцуш, тешаме болуш уьш чекхбовлий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу боху уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цӀена чекхдовла, нийса чекхдовла. ШолгӀаниг: شاب نشأ في عبادة الله. Шен доьзалхо ялсаманен чу ваха хьанна ца лаьа вайна? Тахана хьо ийман диллина а ву, хьо цхьа бахьанаш лелош ву хьо. Амма хьол хьалха Далла гергахь сийлахь а волуш, веза а волуш, Далла веза а везаш, хьан цхьа доьзалхо ялсаманен чу вахана хьо арахьуьйсур ву аьлла хета хьуна. АллахӀана дукха везаш хила волуш волу хьан кӀант, шен лай, цо шена дукха везаш хила волуш волу, ша ялсаманен чу ван хила волуш волу шен цӀена лайнан да ялсаманен арахьуьйтур ву аьлла хета хьуна. Дац дера. АллахӀ Дела ма хьан ву къинхетаме. Шен лайш дукха безаш ма ву АллахӀ Дела. Шен цӀена лайш дукха безаш ма ву АллахӀ Дела. Цундела хьан доьзалхо ялсаманен чу оьккхий, хьуна дӀахаалахь, хьо ялсаманен чу гӀур ву хьуна. Цундела да, нана, вай царах тахана цхьа хӀума а динарш бан ца гӀерташ, бан ечаш бан ца гӀерташ, пхи ечаш бан ца гӀерташ, АллахӀ Делан цӀена лайш ма хьовса, цара шу ялсаманен чу дуьгур ду шуна. ТӀаккха цара шу ялсаманен чу дуьгур ду шуна, дуьнен чохь беркаташ хир ду шуна, Къуръано, суннато ма боху аша уьш хьалакхиабахь. Асхьабаш буьйцуш аша уьш хьалакхиабой, асхьабашах тарбала гӀертар бу шуна уьш. Кхинаш бийца аша уьш хьалакхиабой, царах терахьла дӀагӀур бу шуна уьш. Цундела тахана кӀезиг го вайна шайн доьзалш асхьабашех тарбан гӀерташ, царна асхьабаш буьйцуш, царна асхьабаш хьехош, царна асхьабашка ладогӀуьйтуш, нах чӀогӀа кӀезиг карабо вайна. Дукхах болуш болу, вай къомах болуш болу нахана асхьабаш, Абу-Бакар а, Ӏумар а алар доцург кхин бевзаш бац. Цара хӀара ислам даржо гӀерташ, хӀара серло, хӀара беркат вайна тӀекхачо гӀерташ, цара дина хила долуш долу гӀазоташ, цара даьхна хила долуш долу сагӀанаш, цара бина хила болуш болу белхаш, церан цӀаналла, церан оьздангалла, церан тешам, церан хаза гӀиллакхаш. Уьш вайна хаахьара, хӀай бусалба вежарий, вай доьзалш вай уьш Ӏамош балахьара вай хьал, тахана дуккха а дика хир дара шуна. Тахана гӀиллакх Ӏамош дац дай-наной шайн доьзалшна. Ӏуьйра ламазан, масалан, тахана Ӏуьйра ламазан чуволуш ву со, соьца царна кхин кхоъ, виъ стаг ву, уьш баккхий нах бу. Со жима хиларе терра, аса уьш хьалха бахар со ву, тӀаккха со имам ву бохуш, соьца гӀиллакх лаьцна уьш чу ца бовлуш, уьш бу, тхайн гӀиллакх лелош ду-кх тхо. Ваха а вахана, жимачу кӀант вахана чу воьдуш, хьан велла-кх аьлла, юха а верзина, цкъа а, воккха стаг, хьайл воккханиг хьалха вахана чу воллуш волуш, цкъа а цуьнга хьалха ма валалахь, аьлла, аса хьехар дина цунна. И хьехар дас цунна деш делахьара, нанас цунна деш делахьара, хуур ма дара цунна, вай ца бо боху, вай боху деш дац цунна. Амма и доьзал вай жима болуш дуьйна гӀиллакхаца, оьздангаллица, тешаме хиларца, Делан элча вийцарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчан хаза гӀиллакхаш дийцарца, асхьабаш бийцарца вай уьш хьалакхиабой, валлахӀи, хӀокху умматан, хӀокху дуьненна а беркат хир ма ду царах. Вайна хилла ца Ӏаш. Цуьнан совнаха хьан доьзалхо ялсаманен чу вахар. Хьан доьзалхо ялсаманен чу вахар мел доккха неӀмат ду иза. Цундела элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна хьан доьзалхо хьалакхиа бохург ду иза. Вай сутара деш ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн доьзалш кегий болуш дуьйна цхьана а хӀуманна дӀаса а ца туьйхьуьйтуш, цӀенна АллахӀана Ӏибадат деш уьш чекхбахалаш, уьш ялсаманен чу гӀур бу шуна, царна тӀаьхьа шу а ялсаманен чу гӀур ду шуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетий вай? Цундела шолгӀанаш элчано хьахийна, аса Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир болчарах шолгӀанаш бу хьуна, жима болуш дуьйна АллахӀна Ӏибадат деш шайн дакъалехь чекхбевлларш. АллахӀ Дала царах дойла вай. КхоалгӀаниг: «ورجل قلبه معلق بالمساجد», элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дог, шен ерриг а ойла, шен самукъа, шен синкъерам маьждигехь диснарг ву. АллахӀ Дала царах дойла вай, АллахӀ Дала хьалхуьйцийла вай, тахана долуш долу хьелаца ма, оцу юкъе ма нислуш дац шуна, цхьа кӀеззиг дерш вайн доцург. Маьждиг чу дӀадаха лаьа вайн. Маьждиг чохь дис ца лаьа вайна. Цхьана сона а летта, Деле а хьахийна, цхьа жимма дог кӀадда ца лаьа вайна. Арахь ду вай синош, хьераделла вай синош, сихделла вай синош. АллахӀ Дала синтем лойла вайна. И синтем вайн хир бац шуна, АллахӀана Ӏибадат дарций а, АллахӀ Дела хьехаварций бен. ПаргӀато а, сингаттам а, синтем вайн хир болуш бац шуна. АллахӀана Ӏибадат дарехь бен баа бац шуна иза. «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة», элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу маьждиге лелаш хила болуш болчарна дуккха а кхаьънаш баьхна элчано. Къаьсттина боданашкахь маьждиге лелаш хила болчарна элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждигашка Ӏибадатана дӀаоьхуш хила болу Делан лайшна кхаьънаш багӀалашна, тинца. Кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур хир ду алий царна кхаъ баккхалашна боху. Кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур дохьуш. Хьайн массо а агӀо го баьккхина нур долуша, хьан вогӀур ву-кх хьо, боданашкахь маьждиге хьо лелахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху маьждигашкахь Ӏибадат хаза дойла вайна. ВаллахӀи, кху лаьтта букъ тӀехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара, уггар еза меттиг ма ю хӀара, уггар беза беркате меттиг ма ю хӀара маьждиг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маьждигашкахь Ӏибадат динчарах, тӀаккха жамаӀаташ леллачарах дойла вай. Цул тӀаьхьа элчано хьахийра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа гергарло лелийна хила волуш ву ши кхо. И Делан дуьхьа гергарло леладар. Дуьненан маса доцчун да ахча долуш ву, доцчун да сом доккхуш ву, доцчун да хӀун а дина чохь, хӀун а дина белхало ву бохуш. Дуьненан маслахьаташна лелийна гергарлонаш дац уьш. АллахӀ Дела цуьнгахь долуш долу дин бахьана долуш. Цуьнгахь долуш долу цуьнан бусулба хилар бахьана долуш. Цхьа а дуьненан маслахьаташна а доцуш, Делан дуьхьа гергарлонаш лелийна хила болуш болу нуьша. Вовшахкхетар Делан дуьхьа ду, цаьршинна дуьненан маслахьаташна дац. ДӀасакъаьстачу хенахь вовшах дукха а везаш, юха вовшахкхета ният долуш, вовшах гуттар дукха а везаш, вовшах тӀехь доӀанаш деш дӀасакъаьсташ ву уьш. Аллаху акбар! АллахӀ Дала и вежаралла хьалойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и вежаралла юхадерза дойла вайна юкъахь. Амма бакъду, тахана и вежаралла вайна юкъе дӀадаьлла, иштта хила болуш болу хьайн накъостий кегабе ахь, ойла а йо ахь, хаьа хьайна, цхьаъ-шиъ хьуна каравахь, алхьамдулиллахӀ ала ахь. Букъ тоха йиш йолуш, тешамехь ши-кхо ши накъост каравой, алхьамдулиллахӀ ала ахь, оццул вежаралла галдаьккхина вай, гӀелдина вай, гергарлонаш гал а девлла, вежаралла галдаьккхина вай, вай галдаккха дезаш, вай нисдан дезаш, вай тӀехь боху безаш боху бу иза. Цундела вежаралла дӀа маца дер ду аьлла. Вежаралла дӀадер ду хьуна, оцу нахана юкъахь гӀийбаташ даьржинчул тӀаьхьа аьлла. Вайн гӀийбаташ мел ду вайна хаьаш ду, хӀоранна ша мила ву хаьаш ду вайна. Цундела и гӀийбаташ вайн юкъе дӀа ца догӀий, вовшах сийсаш тӀекхийдар вай дӀа ца доккхий, вайн юкъахь долуш долу вежаралла дӀанислур долуш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна иза балхана. Цундела Делан дуьхьа лелор ду ас хьоьца до гергарло аьлла. Ахь Делан дуьхьа хьайн бусулба вешица гергарло леладо-кх, хӀокху юкъе нислур ву хьо, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу юкъе нисдойла вай. Цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоьлу хьахийнарг ву хьуна, зина дан меттиг баьлла цуьнан, амма АллахӀ Дела шена тӀехьоьжуш хилар, АллахӀана ша гуш хилар, кхана долчу къематде АллахӀна хьалха жоп дала дезаш ша хилар. И ша дерриге хиъна, АллахӀ виц ца вина цо. И шен дерриге карцах даьллачу хенахь, шен дегӀан лаамаш меттах бевллачу хенахь, хӀетте АллахӀ ца вицвира цо. АллахӀах кхоьруш ву ша аьлла, оцу балхах юхавелира иза. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга шеца оцу боьхалле кхайкхина хила йолуш йолу зуда, муха зуда хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ذات منصب وجمال, хаза йолуш, я хьехор волчу кепара. Гуттар а фитне вожор волчу кепара. Хаза йолуш, тоьллаг йолуш, тоьллачу негӀах йолуш хила йолуш йолу зуда хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаа а оцу балхаха юхавелира иза, цо элира: «إني أخاف الله», АллахӀах кхоьруш ма ву ша. «أخاف الله», АллахӀах кхоьруш ма ву ша. Оцу хьолехь иштта меттиг тӀе а нисбелла, оцу АллахӀах кхоьруш, оцу боьхаллех хьалашвелла хила волуш волниг, иза а кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза. Цхьа дийцар ду дуьйцуш, цхьана къонахчо боху, Делан гергарчу нахах хилла иза, цул хьалха Ӏеса хилла иза, цхьана замангахь делахь а, цхьа хӀума тӀаьхьахӀоттаделлачул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьалхийцина цунна. Цул тӀаьхьа Делан гергара стаг хилла дӀавахана иза. ДоӀа динчу хенахь жоп луш хилла цуьнан доӀанна. ДоӀанна жоп ца луш далуьйтуш ца хилла иза. Юха и волчу вахана хилла цхьа накъост, цуьнан дина хилла долуш доӀанна жоп ло бохуш нах тӀе а йоьхуш хилла цунна. И волчу а вахана, и волчохь кхаа дийнахь хьошалла дахьара шена аьлла, и волчохь висина хилла иза, махкара веана вара ша, кхечара веана вара ша аьлла, вахана вукхо тӀе а лаьцна, кхо де даьккхина. فلم يجد فيه شيئا زيادة, цхьа гуттар а цхьа сов дац, цхьа даккха Ӏибадаташ, цу Дала цунна жоп луш хилчи, цхьа даккха Ӏибадаташ хир ду ма моьтту хьуна. Кхин совнах даьлла хӀумма а ца гира цунна. Цо элира боху тӀаккха: «Ва нах, кхин совнах даьлла Ӏибадаташ ма ца дай шена хьоьгара, оха дечул сов даьлла. АллахӀ Дала хьуна ахь динчу доӀанна жоп далар къайле йийцахьара ахь». Хьовсалаш. АллахӀ Дала ахь динчу доӀанна жоп луш ду хьуна, оцунца гӀараваьлла а ву хьо, хьан къайле йийцахьара ахь аьлла, Делаца дийхира цо. ТӀаккха элира боху цо: «Ахь Делан цӀарца ахь шена дехар дуьйцур ма ду ша», аьлла. Цхьана цӀеначу сино, цхьана цӀеначу адамо, цхьана Делан гергара хила йолуш цхьана зудчо шена дина хила долуш долу доӀа дора аьлла. И цо дийцар охьадийцадолийра. Иштта зуда яра иза, элира цо, ша АллахӀан бакъ хила йолуш йолу лай яра иза. АллахӀ бакъ везаш хила йолуш йолу Делан гергара стаг яра иза, оцо дина хила долуш долу доӀа бахьана долуш АллахӀ Дала жоп луш ду цунна. Оцу зудчо хӀун доӀа дина хилла цунна? Я АллахӀ Дела, хӀокху къонахчо дина хила долуш долу доӀанна жоп лахьара ахь аьлла хилла-кх. Оццул АллахӀа жоп луш зуда хилла иза. ТӀаккха дуьйцу цо, цхьа зама яра боху цо, и зама еанера, мацалла хӀоьттина зама яра иза. Цхьа а даа рицкъ доцуш, чӀогӀа бӀаьрзбелла, къебелла, йокъалла хӀоьттина, мацалла хӀоьттина хьал долуш, шен неӀ туьйхира цхьана зудчо. НеӀ хьайиллира ша, цо боху, неӀ хьайиллинчу хенахь, فإذا بامرأة جميلة تخجل البدر من جمالها. Цхьа зуда гучуелира шен неӀ хьайиллинчу хенахь неӀарехь, оццул хаза яра и зуда боху цо, бутт шега хьажа эхь хетар долчу кепара. Ӏарбо мотт говза хиларе терра иштта аьлла цо. Оцу беттанна шена тӀе хьажа эхь хетар долуш, оццул чӀогӀа хаза яра и зуда. Хьовсийша. Оцо элира боху, ма мацалло гатдина ша. Шена цхьа кхалла хӀума лахьара ахь, элира ша, шега зудчо. Ша элира боху тӀаккха, сихонца шайтӀано хьовзийна ша, дегӀан лаамаш меттах а бевлла, фитне вуьйжира ша. Ша элира боху, хӀан-хӀа, шеца ахь зина ца дахь, хӀумма лур ма яц ша хьуна аьлла. Оцу зудчо элира боху, субхьаналлахӀ, хӀун ду ахь дуьйцург аьлла, الموت ولا معصية لربي, ялар ма харжа ша, АллахӀна Ӏеса ца хила, ялар харжа ма ду ша аьлла, оццул хаза хила йолуш и зуда юха а йирзина дӀа ма яхара. Юха цхьа зама яьллачу хенахь юха елха йолуш юха еара и зуда. Юха элира боху цо, Делан дуьхьа лахьара ахь шена, кхалла рицкъ лахьара ахь шена, хьо мацалло ма гатдинера ша аьлла. ШозлагӀа элира боху ша, шеца и боьхалла ахь ца лелийначул тӀаьхьа лур ма яц ша аьлла. ШозлагӀа дӀаяхара иза, الموت ولا معصية لربي аьлла. Валар ма харжа ша, яла кийча ма ю ша, ша Дала ша кхоьллина хила волуш волу Далла Ӏеса ца хила аьлла, шозлагӀа юха яхара иза. КхузлагӀа цхьа хан яьлча юха еара иза, и кхузлагӀа еанчу хенахь шен дегӀа тӀехь латтош яцара иза, мацалла охьайожа герга яра иза зуда боху, оццул чӀогӀа гӀелъеллера иза. Цо элира боху кхузлагӀа, АллахӀан дуьхьа дехара ша хьоьга, чӀогӀа гӀаддайна лелаш яра ша хьан неӀарехь, кхин деха стаг вацара шен, лахьара ахь шена, кхалла цхьа рицкъ лахьара ахь шена аьлча, кхузлагӀа и аьлла, и дӀайоьдуш яра, кхузлагӀа ша иза элира, юха тӀаккха багахь цхьа аяташ а доьшуш, и зуда юха иза дӀайоьдуш яра боху. Юха ша жимма тӀаьхьа а хӀоьттина, цо дуьйцуш хила долуш долу, и хӀун дуьйцуш ю те ванах аьлла, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цо дуьйцучуьнга ладуьйгӀира, Къуръан аяташ а доьшуш дӀайоьдуш яра иза боху, и меттехь АллахӀ Дала нуьре дира шен дог, и меттехь АллахӀ Дала тоба дайтира шега, оцу кӀеззиг хила йолуш йолу хьела чохь, цул хьалха Ӏеса хила волуш волу ша, хийцаделира шен хьал АллахӀ Дала, ийман делира шена. АллахӀ Дала чӀогӀа доккха ийман делира шена, доккха тоба дина, и меттахь дохко велира ша боху, цхьа сихонца хьал хийцаделира шен. Ша элира боху цуьнга: «АллахӀан дуьхьа къинтӀера ялахьара хьо шена. АллахӀан дуьхьа къинтӀера ялахьара хьо шена, хьаяхахьара хьо, хьайна еззарг, хьайна дезачу рицкъ хьаэцахьара ахь», аьлла, иштта цуьнан дезачу рицкъ дӀаделира ша. И дӀаделлачу хенахь, шен мацалла бӀаьрзъелла хила йолуш йолу иза йоӀ сихонца тӀекхетта бепиг хӀума а шена оьшучу цхьа а эцна, и дӀайоьдучу хенахь, шен карара бепиг хӀума а охьа а йиллина, ши куьг хьалаайбира боху. ДоӀа дира цо: «اللهم كما هديت قلبه». Я АллахӀ, элира цо, хӀокху стеган дог ахь нисдарх терра, хӀара нийса новкъа ваккхарх терра, «وأنرت عقله», цуьнан хьекъал, кхетам ахь баларх терра, и хьайна ахь тӀеверзаварх терра, хӀокху кӀеззиг хила йолчу хенан чохь, и хьайна тӀеверзаварх терра, «فأجب دعاءه», ас доьху хьоьга, я АллахӀ Дела, доӀан жоп луш ве ахьа. «ولا ترده اللهم خائبا», цо хьайга ши куьг айбина, хьайна дина хила долуш долу доӀанна жоп ца луш, ши куьг охьа ма дахийтахьара аьлла, оцу зудчо эццахь доӀа дина хиллера цунах. Оцу зудчо дина хила долуш долу доӀан беркат ду шен, тахана Дала шен доӀан жоп далар, элира цо. Цундела боккха бохам бу иза, доккха фитна ду иза, амма Делан дуьхьа ахь дина хила долуш долу хӀума АллахӀ Дала и дицдеш ма дац хьуна. Элчано аьллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа Ӏеса хӀума Ӏад дуьтий, АллахӀ Дала цуьлла мерзаниг, цуьлла диканиг, цуьлла беркате дерг кхечу агӀор схьалур ма ду хьуна аьлла. ЙолхалгӀаниг: «ورجل تصدق بصدقة فأخفاها». Къайлаха сагӀа делларг. ТӀехь масал далийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана куьйгах, важа куьйгах къайладина. Боху ду, гуттар хьайн ницкъ кхоччу барамехь къайлаха дала хьаьжжа-кх хьо. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صدقة السر تطفئ غضب الرب». Къайлаха делла хила долу сагӀано АллахӀан оьгӀазло дӀайоккху боху. ВорхӀалгӀаниг ду хьуна АллахӀ Дела хьахор. АллахӀ Дела хьеха а вина, велхар ду хьуна иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: Дела везарца, Дела везар совдаьлла вилхина хила волуш волчунна шина бӀаьргах жоьжахатин цӀе хьакхор яц аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дикачу Ӏибадаташка а, сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай, цул тӀаьхьа ялсаман охӀланах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.